Hello, baengh orn oc mienh muoz. Ih muonz naaiv yie cuotv naaiv daaih wuov yie fiev naaiv buonv sou naaiv. Mienh muoz mangc hnangv nor ninh buatc gauh gangc oc. Naaiv Sux Cong Sou oc. Naaiv buatc ninh buatc fiev duqv nzueic orv aqv. Naaiv bun naaiv sou bei oc. Fiev duqv nzueic nyei, mengh nyei. Mengh nyei hnangv nor oc. Wuov hitv daaih yie mingh heuc wuov dauh yie ong, ninh gan doqc naaiv buonv sou. Mienh muoz dorh nzoih zuov dangv jienv mangc oc. Buonv sou naaiv wuov ninh maaih leiz maaih yangv gorx louv oc. Ninh mbuo gorngv taux ndau wuov njaaux mbuo zoux fu'jueiv, zoux wuov mienh fu'jueiv zuqc maaih wuov hiuv leiz fai faam mingh feix nzuonx aqv. Mv hiuv duqv ninh gorngv haaix nyungc lorqc, wuov dauh heuc wuov dauh yie ong doqc. Mienh muoz dorh nzoih zuov dangv jienv nor mangc gaax oc. Se yie doqc buonv naaiv, mienh gorngv heuc fiuv-porv leiz, njaaux dorngx mv hiuv leiz, mv hiaaux suonc diex maac, hiuv duqv hnamv ndaauv wuov deix mienh wuov, bun naaic deix mienh maanc hnamv mv diuh leiz-zingh naaiv, ninh mbuo njaaux porv leiz heuc mbuo dorn-jueiv hiaaux suonc diex maac, jangx zuqc diex maac dorh mbuo fingx-kouv gong-en, loz-hnoi daav beiv dongh hlaax gen wuov, dorh mbuo beiv dongh hlaax kouv, juangv loz-hnoi mienh jomc mienh, mv maaih suangx ziqc wuov. Suangx ziqc nduqc paan suangx ziqc, lungh muonz bueix hitv coux mbaeqv, bungx yie ninh mbuo ndorn dongz suangx ziqc, ndorn dongz nzengc, ndutv hopv faaux ga'sie menc bueix, dorh duqv mbuo hlo daaih hopv ninh mbuo nyorx. Ninh mbuo nyorx yaac mv zeiz ndiangx-zung, dorh duqv mbuo kouv haic hlo daaih. Dorn zuqc hiaaux suonc diex maac, sieqv mbaeqv aengx haiz hnamv gunv naaic mv duqv, daaih zuqc nyei cuotv gaengh mingh ganh mienh zoux mbuangz aqv, mv yiem biauv naaic duqv hiaaux suonc diex maac. Dorn zuqc hiuv leiz zuqc hiaaux suonc diex maac nor wuov. Sux cong paan guv kaaix tien div san wangc uv div zinh minh. Sux cong mbaeqv bienh guv mbaeqv koi tin deic mbaeqv faam hungh hmz diex mbaeqv zeix mienh maanh aqv. Qienx yinh bienx sorc hiaaux sunx zuqv, ih ginh bienx sorc uv nyic lorqc. Loz-hnoi mienh maiv heuc mbuo hiaaux suonc diex maac. Ih jiem maiv mbuo zuqc jangx ninh mbuo diex maac gorngv taux mbuo nyei dorn, mbuo zoux dorn zoux jueiv aqv. Lauh yinh tin sorc paan guv giv houv sen tin sorc ginv yie niangh. Mienh gox mienh se gorngv loz-hnoi bienh kouv singx hungh nyei leiz, mbuo zuqc muonz mienh diex maac gorngv mbuo hiaaux suonc diex maac en zingh. Fongc qiuonx lauh yinh sorc guv ih naanh niqv houv sen sorc siau nienh. Hiaaux suonc diex maac, diex maac se gorngv wuov nginh nyouz. Mbuo dorn-jueiv mbuo zuqc nunc nyei nunc hnyangx siv ninh zeih wuov, mbuo zuqc muangx waac, muangx gouv, muangx nginh, muangx diex maac nginh nyouz njaaux mbuo. Yie niangh jauv deix sic sic in, buv deix gauh sin in yie niangh. Diex maac njaaux mbuo, mbuo zuqc in zuqc muangx, mv duqv aengx zoux qangv maanh zoux leiz nzuih morngx nzuih gauh hlo nzaeng, gan diex maac nzaeng jaax nauc gauh hlo. Buv deix gauh sin in yie niangh. Gauh sin in yie tien div heuc, kiv yienv kanv niangh yie in. Meih mv sienx meih gorngv gan diex maac nzaeng jaax, hnamv jienv gan diex maac nzaeng jaax gauh henv. Mangc hnoi maaih zanc mbuo hmien jieqv mbuo zuqc nzauh, lungh hmuangx ndau hmuangx daaih mbuo ganh nzauh hnangv. Mbuo cau hmien mbuo mangc, mv sienx mbuo cau hmien mangc diex maac hmien yietv jieqv daaih mbuo ganh nzauh aqv, ganh mv benx aqv, ganh nzauh heix aqv. Kiv yienv kanv niangh yie, yie mangc diex maac hmien jieqv daaih mbuo zuqc nzauh aqv. Yie sic tien daaih niangh sic div, buv ginv fuqv muv ginv horh yinh. Diex mbaeqv zoux hnangv lungh nor, maac mbaeqv dorngx yietc ndau. Mbuo mv sienx diex maac hlo, mbuo mangc mienh camv hiaang bung muoz-doic maaih mienh wuov hiaaux suonc diex maac wuov, maaih zei maaih naanc daaih ndongc haaix kouv wuov, mbuo heuc mbuo mangc hiaang bung muoz-doic hiuv aqv. Buv ginv fuqv muv ginv horh yinh aqv, mbuo mv hiaaux suonc diex maac wuov mangc ga'hlen. Hiaang bung muoz-doic mienh, maaih mienh mv hiaaux suonc diex maac, mv duqv baengh orn siem wuov. Hnangv naaic gorngv, fuqv muv zaix tangx buoz hiaaux sunx, zuqc houv horh lauh kuv guei sin. Diex maac ziangh seix zaangc mv hiaaux suonc, zuov ga'zanc daic mingh mbaeqv. Dangh beiv meih gu'nguaaz maaih zei maaih naanc mbuo cuotv diex maac daaih hitv. O, diex maac guaix zaeqv guaix nongc jangx jienv daaih morh mbuo gu'nguaaz lorz, mbuo hitv mbuo korv-lienh nangh korv-lienh daic mbuo gu'nguaaz nza'heix dangh sipv mv nongx, njoux mv nangh, daaih nangh mv nangh daic, mv daic king king nzengc nzengc korv-lienh qaqv nyiemv, nyiemv nangh nyiemv daic, nyiemv yaac mv buatc ninh mbuo cuotv ndau. Baaix, baaix hnangv gunv baaix, baaix naaiv gorngv zeiv baaix mv buatc ninh mbuo cuotv aqv. Ninh gorngv hnangv naaic, buoqc mungh zoix zinh yaac mv hiaaux sunx, fu mungh zeix tangh buoqc hiaaux sunx, maiv suiv houx houh lauh kuh geh sin dongh naaic aqv. Hitv mbuo nyiemv, nyiemv nangh nyiemv daeqc wuov, nyiemv hitv jangx dangx nzengc gunv se daaih nyiemv louh-hung hnangv mv siau. Kuh sic kuh deix kuh deix ganh ciangx duonv in wangc buv kuonv fangx weih hiaangx. Nyiemv hitv jangx dangx gunv se daaih hnyouv nqaai mv guangc, mv liouh zunc, mv hnamv guangc bungx zuqc nziex njoux mv duqv mbiv gu'nguaaz nangh. Cien baaix waanc baaix baaix ziangh ziv, cien kuh waanc kuh kuh luh hiaangx. Hitv mbuo naaiv jienv gorngv zeiv baaix cin baaix maanc baaix gorngv zeiv hnangv. Nyiemv nangh nyiemv daeqc nyiemv louh-hung mv buatc mbuo diex maac gorngv naaic maah. Linh cien gorx zuqv cien baanh youh buv jienv yie niangh baav kouv siang. Mbuo cuotv ga'ndor mangc haaix nyungc se buatc maaih nyei. Biangh biuv hnangv naaiv zungv buatc maaih cuotv ndor nyei, mbuo diex maac mv buatc loh, mv zuqc yietc seix mienh mv buatc aqv. Mbuo muangx jienv se baengc nyiemv, gunv se maengc nongx se buatc aax ninh mbuo lui huv ndor hnangv, ba'nyaah huv ndor hnangv, maengc mv benx aaux ba'nyaah huv zungv mv buatc aqv. Ninh gorngv naaic, buv jienv yie niangh baav kouv siang. Maiv deix uv kuaaiv uv cin baanv, wangc saa gaaix mienv buv maangh nguonh. Mbuo maaiz hnangv maaiz zinh maaiz zeiv dorh nyaanh zinh maaiz haaix nyungc gunv maaiz, maaiz cin maaiz maanc gunv maaiz, maaiz mv duqv mbuo diex maac nzuonx, maaiz mv duqv buatc mv buatc mbuo maac cuotv. Mingh mingh liangx haaix nyungc mingh mingh hietv nzuonx mbuo diex maac hietv daic liuz mv dorngx haaix zanc duqv cuotv aqv. Wangc saa gaaix mienv buv maangh nguonh, guanh caax bienx sic liangh yinc douv, sanh horc bienx sic mbev siauv taav taang. Dapv bieqc jienh nzoih mingh se daaih mv dorngx haaix zanc bieqc yiemh mienh benx yiemh mienh, mv dorngx haaix zanc cuotv mbuo mangc aqv. Sanh horc bienx sic siauv taav taang, fongx qienx laauh yinh guei sanh kiv, linh sic kongx siouv maiv jienv junh wangc. Mbuo hiaaux suonc duqv diex maac lorz, zoux duqv nongx bun diex maac daic mingh wuov ndaangc mor mbuo haaix baav se diex maac jangx zuqc gong en caeqv cui dien dien fuqv bun mbuo. Linh sic kongx siouv maiv jienv junh wangc, cien liaav wangc ginc maiv buv deix, naanh maiv tangx cien se fuqv muv sin. Cin jiem maanc lungz maaiz haaix, haaix guov ziex maaiz duqv mbuo diex maac jiez sin nzuonx aqv. Siau yietv daic liuz aqv, mbuo mv siau naaic duqv maaiz nyaanh zinh aengx camv ndui mbaeqc mienh hnangv, duqv maaiz duqv mbuo maac diex maac aengx nangh jiez sin bun mbuo. Mienh nzaeng mbuo lingh deic nzaeng nangh nzaeng daic, yaac mv noic duqv mbuo diex maac jiez sin tengx mbuo gorngv joux waac. Maaih mbuo diex maac nyei ndor mbuo gauh mbuo nzaeng mbuo lingh deic. Mienh daaih nzaeng mbuo lingh deic maaih diex maac, o, naaiv yie, o, mbuo duqv nzaeng nyei, duqv gorngv duqv baengh orn aqv. Mv maaih diex maac mbuo ganh nzaeng nangh nzaeng daic nzaeng yaac naaic duqv gorngv jiex njiec ndongh naaic loh. Gaaih cien ziqc youh cien baanh maiv, uv yinh ziqc kaaix puv maiv yie niangh. Jaaix dauh horngc meih heh horngc haaix nyungc hnangv naaiv zungv maaih maaic, maiv haaix dauh gorngv maaic diex maaic maac. Maiv haaix dauh koi poux maaic diex maac bun mbuo, mbuo yaac guaih siev duqv mbuo diex maac maaic bun mienh. Daic mv naaic hoh hnangv. Fongx qienx yinh jaa yangh naanh ni, yangh cin ziangh daav maiv ginv yie niangh. Diex maac yietc seix mienh dorng jaa juov juov hnamv jienv yungz naaic duqv mbuo cuotv. Yungz duqv mbuo cuotv dorh duqv mbuo hlo mbuo zuqc jangx diex maac en zingh, yangh cin ziangh daav ginv yie niangh zuqc hiaaux suonc mbuo. Ninh daav maiv cuqv jaax yinh jaax kouv yie niangh, ih yie siouv kongx fangx. Yungz sieqv hu daaih yietv taux ninh dorng ziepc betv taux ziangh hoc cuotv gaengh mingh mienh wuov yaac diex maac siouv kungx biauv hnangv, mbuo zuqc dauh dauh auv deix i gox yietc seix mienh daaih duqv dauh dorn baav lienh duqv ziangh bang sieqv mingh njang nzengc aqv. Sieqv hlo sieqv faix sieqv faam feix manv mingh njang nzengc, diex maac ganh nyei biauv siouv nor kungx biauv hnangv, mbuo zuqc hnamv nongx deix nor. Duqv dorn se maaih dauh dorn sieqv biauv ganh diex maac yiem. Mv duqv dorn nyei maiv daaih sieqv daaih mingh njang diex maac ganh nyei biauv kungx kungx wuov. Duqv dorn nor se mbuo zuqc hnamv nongx deix leiz zingh. Yangh naanc ziangh daav gaaih hinc hiaaux, yie puonx ziqc zaaix gaaix maiv bangc yie niangh. Yungz duqv dorn nor zuqc yiem biauv nyei zuqc hiaaux suonc. Yungz duqv dorn nor mbuo se maengc daaix mbuo mv bungx cuotv gaengh, mbuo ganh gorngv auv nzunc daaih mbuo zuqc jangx mbuo en zingh zuqc hiaaux suonc mbuo, yungz ninh mbuo, yie puonx zaaix gaaix bangc yie niangh aqv. Yie youv saan mienh ziqc dorh sin kuv, niangh youv saan mienh siou kuv sin. Mbuo cuotv seix daaih 3 hnyangx faix wuov, Diex yaac kouv naang kouv daic zoux gong cor maac, maac yaac kouv naang kouv daic 3 hnyangx siouc kouv siouc naanc siouc ji siouc ngorc, nyorx bun mbuo sorqv lungh muonz siouc, mbuo butv baengc sin jorm sin namx hoic maac nzorh hoic maac hopv jienv, mv duqv bueix mv njormh nzorh mbuo. Lui-houx mbu'ziex nqaeqv bungx ndorn daaih hoic ndorn zuqc ninh, ipv zuqc ninh, nzox hoic ninh nzox. Ninh gorngv naaic maah, hoic ninh nzorh 3 hnyangx cingx daaih duqv hlo daaih. Zorqv bienh sic ndiauz youh bienh seix, youh bienh sic ndiauz niangx zoux dangh faix nor hoc 3 hnyangx aqv. Bueix zaaix maengx ndorm liuz yaac bueix mbiaauc maengx, mbiaauc maengx bueix hitv bungx yie ndorm liuz, bueix gu'nguaaic ga'sie meic naqv ni. Youh bienh sic ndiauz niangx zoux dangh, yorc sic liangh bienh duqv sic liauh, saang-siouv baaux lorh duqv siang-mienh. I bung sin ndorm nzengc aqv, mv fungc zoux aqv, mv lamh bueix haaix, korv-lienh mbuo gu'nguaaz mbuo ndorm mbuo mv benx bueix, bueix mv duqv. Korv-lienh hopv faaux bueix ga'sie meic, mbatv jienv ga'sie meic njormh ni. Saang-siouv baaux lorh duqv siang-mienh, baaux diqc baaux sic baaux deix gan siang-duonv, joux sic joux deix kouv duqv ganh. Hnamv mbuo hnamv nangh hnamv daic, dorh mbuo dorh hnamv nangh hnamv daic, hnamv jangx dangx nzengc. Fungx za'heix mbuo nyei sie ngorc, za'qaqv zorqv nyorx mbuo sorqv hitv sorqv nangh sorqv daic sorqv hitv ninh sic sin sorqv nqaai nzengc aqv ni. Joux sic joux deix kouv duqv ganh, jouv dongh sic yie lorz siang-se, niangx kouv horpc bienh sic i siang. Wuov zanc loz-hnoi se jomc dorh suangx beu gu'nguaaz hnangv, hnangv ih zanc se maaih mbipc, mv zuqc nzox. Wuov zanc se longc suangx beu, yietv bungx yie bungx nqaeqv ndorm daaih la'hlopv daaih domh nzox aqv. Nzox daaih ziqv ziqv, zorqv jui zaux jienv nzauc gorn ziqv daaih nqaai, mv ziqv daaih yaac mv maaih yienc aqv. Daaih bungx dih nzauc ndorm daaih yaac mv maaih yienc, mbuo juangv kouv. Ninh gorngv jouv dongh sic yie lorz siang-se, niangx kouv horpc bienh sic i siang, juov dongh 10 nyunc, juangv nangh juangv daic, gitv sorng gitv mbuonx, guonv naaic horh diex maac, maac duqv zuqc huaav suangx hei mingh nzox mbuo gu'nguaaz suangx wuov. Niangx kouv horpc bienh sic i siang, jorh lenv maiv ziangh laaix uc ciqv kaux, siou lenv ciangh ziangh laaix caaix zaih haic. Mingh huaav, ndoqv mingh huaav suangx mingh nzox hitv, mbuo nyei gu'nguaaz suangx mbaeqv zaux njom, mv lamh fungc kaux aqv. Buoz namx lom lom se ndiev, siou lenv ziangh laaix caaix zaih haic. Lom se ndiev zorqv ba'nyaah huv beu, buoz njom hnangv naaic nor zoux. 10 norm mbu'ndoqv mun nzengc, lamh kaux, an daaih baengc nqormv nqormv nzungv nzungv. Sic gorx ziqv douc duqv tongx porv, sic ziqv ziangh laaix kouv li hanc. Buoz mingh nzox gu'nguaaz suangx ndongc haaix la'hlopv, guov njom haic mun haic lamh kaux, an jienv zuqc baengc nqormv, zuqc zuqc nqormv, zuqc zuqc ngaaih hnangv. Dongh naaic diex maac dorh mbuo ndongc naaic kouv. Fongx qienx mbaeqc houx senc tinx guv ih, gih sic ziangv daaih mbaeqc ginx yie niangx. Dorh duqv mbuo hlo daaih mbuo zuqc jangx diex maac nyei nyouz. Ziex dorh fih kouv sic daaih duqv mbuo hlo daaih. Meih keix niangx sin siangx naqv yie, san yie sic niangx jouv duqv ziangh. Zanc-zanc haaix zanc faaux gu'nguaaic ga'sie hnamv jienv norm nyorx sorqv. Hnoi-hnoi muonz-muonz haaix zanc hnamv jienv norm nyorx sorqv, sorqv nangh sorqv daic sorqv hitv ninh nzuih baengx zuqc nqaai nzengc, nziaamv saqv sorqv nzengc nqaai nzengc, mbuo zuqc, ninh mbuo zuqc zuqc ngaaih bun mbuo sorqv. Dien dien keix niangx sin siangx yie, ngorc niangx nienh lauv mienv pih huaangx, sorqv gorx diex maac mbaeqv sorqv nqaai nzengc aqv. Yietv gox diqv dien mbaeqv nyei hmien nguaih yangh gox, zingh gorqv baeng finx nzengc aqv. Ngorc niangx nienh lauv mienv pih huaangx aqv. Niangx naaiv box sic mbuo ciangx jangx sueiv, box sic cin saan suiv mungh ziangh. Diex maac nyorx se mv zeiz gorngv ndau lomh ndiev ndiangx zung, mv zeiz gorngv ndau nyei suang, mv zeiz wuom. Mienh muoz, mv diuh video naaiv se dingh naaiv oc. Ninh se dorngx, ninh mv gaengh dorngx lorqc. Ninh se taux naaiv da'faam pin naaiv bung hnangv oc. Da'faam benv naaiv, da'faam benv naaiv bung naaiv ninh liuz aqv. Nyei wuov, zuov njang hnoi fai wuov maaih daaih ziouc wuov borqv jienv da'feix benv naaiv mingh. Mienh muoz hnangv oix mangc lorz jangx jienv wuov subscribe kênh oc, đăng ký naaiv, ziouc mienh muoz jangx jienv naaiv meih bung norm link naaiv ninh mbui dingv dingv deix naaiv wuov. Zuov maiv maaih siang video naaiv ninh taux mienh muoz nyei điện thoại naaiv lorqc. Laengz zingh oc, aengx henx buangh mbuo yietc zungv mienh muoz wuov yiem da'nyeic norm video.